Letter Law King, Liktukcho Kitab Luka. Genesis chapter 1 verses 26 to chapter 2 verses 3. Isor bingpane, ngulu atusu yalubabu maring mama aingbe, nyagam manyalajo, ngulu atusuam aing jingjing malajo, buluam atubube rimuto, bambu selege ngui atangube, nidoge patagube, nijiso gube, talingbu sijiso gube, hoge kide demerlo, miabu malangube, atubu rimutujo. Mu atusuge yalubabuam maring mamala nyagaam isor pupane, isorge yalubabulo muam pupane, nyagala nyembe buluam mu pupane, hoge heberipane, buluam sibe bingingla, isor gring anya jipane, asiamar seling nika, bukmang bangmang nika, hoge secinglo, binger nika, hoge ham mayato, atubube rito, bambu selege ngui atanga, nidoge pata tangpanga, hoge secingso sangbu bibu malanga, atubube rito, isorkam bingpane, kato, secingge nyotak satak demer aulo, asi eli gebu namang malangam, nam ngo jigarine, hoge asi amar bagbu sangne malangam, si nage dese ritarine, hoge talingbu sijiso malangam, nidoge pata malangam, hoge secingge jaringlo miabu sangbu malangam, naseng namangge lingbu malangam, buluge desegube ngo jigirine, hoge heberipane, muge moho namham isor kapane, hoge jaktengbe he al jakpane, arim hapane hoge aru hapane, alo loke dinne, hebela nidola sacingam, hoge ho dobu malangam puriumpane, isorge ridung nam bonham alo kan din lo mu puriumpane, muge bon malang riho kokeng lo, kan din alolo mu donupane, lokan din aloham, isor gring anya al nadong jitak la, darak na napane, hoge muge bul puho kokeng ho mu donu pakune.